trouver dans les déserts au sud-ouest des États-Unis et du Mexique, où c'est toujours pratique d'avoir une bonne épaisseur de plumes lorsque les nuits sont plus froides. C'est rare oiseau de proie qui va chasser en groupe. En coopérant, ces oiseaux vont attraper plus de proies et des proies d'une plus grande taille que s'ils chassaient tout seuls. So here is one of the rare raptor species that hunts in cooperative groups. Hunting as a team means that these birds can catch more prey and also appellent des sphères pour attraper et tuer leurs proies, ainsi qu'un bec crochu pour recycler leur nourriture. L'habitude qui va distinguer les oiseaux de proie des autres oiseaux prédateurs et carnivores et qu'ils attrapent leur proie non pas avec leur bec, mais avec leur serre. We regroup raptors by three great characteristics. They all have an excellent vision to see their prey from afar, a powerful feet called talons to catch and kill their prey, as well as a hooked feet to tear apart their food. A habit that will distinguish raptors from other predatory birds is their habit of catching their prey, not with their feet, but with their claws. Est-ce que vous aimeriez voir une démonstration de Figaro attraper quelque chose en plein air? Would you like to see Figaro catch a fig in mid-flight? Yes, everybody fall, let's hear for it! Yeah! Some of it is on quickly. Hey, he got it! Et là, il a sa plume. Les écailles jaunes le protègent contre les morsures des reptiles. In the wild, this is a bird that hunts small mammals, reptiles, and even rattlesnakes. If you notice his long featherless legs, those yellow scales can protect him against reptile bites. Mais Jillian, est-ce que tu sais que c'est tous les oiseaux qui ont les écailles sur leurs pattes, même les poules? All birds have scales on their feet, even chickens? Yeah. But chickens don't eat reptiles. Non, les poules, ça mange pas des reptiles. I thought so. Yes. Mais en fait, c'est parce que tous les oiseaux descendent des dinosaures, des gros reptiles qui ont des écailles partout sur leur corps. Donc c'est un trait qui leur vient de leurs ancêtres. Ah, so they catch this straight from their ancestors. Those big reptiles with scales all over dinosaurs. Exactly. Get it now. Oui, c'est exactement ça. Donc en fait, tous les oiseaux que vous allez voir aujourd'hui sont nés en captivité et ont été entraînés grâce à une technique de fauconnerie. La fauconnerie, c'est un art qui existe depuis plus de 4000 ans, qui consiste à entraîner un oiseau de proie à chasser avec les humains. Mais vous avez déjà vu un exemple dans lequel la fauconnerie peut être utilisée différemment, donc aujourd'hui pour faire un spectacle. All the birds that you're going to see today were born in captivity and trained using falconry techniques. Falconry is an art that has been used for more than 4,000 years and consists in training a bird of prey to hunt with humans. However, you've already seen an example in which falconry can be used differently, so today to do a show. Mais en fait, notre ami Figaro ici a déjà travaillé sur un site d'aéroport. Est-ce que vous savez pourquoi? Figaro has worked on an airport. Do you guys know why? Oui, exactement, pour chasser les canards et les oies. So that is the right answer, to hunt other birds. Parce qu'en effet, les canards, les oies, les goélands vont sur les sites d'aéroports pour nicher ou pour se nourrir. Et ils peuvent entrer en collision avec les avions, ce qui crée des gros accidents. Les oiseaux de proie comme Figaro vont en fait leur faire peur et rendre les pistes de décollage et atterrissage beaucoup plus sécuritaires. So yes, in fact, many different species of birds like gulls, geese, and pigeons will go to airport sites to nest or to feed, and they can collide with planes, causing big accidents. Birds of prey like Figaro will actually scare off those other species and make the runways much safer for the taking off and landings of planes. Alors on peut donner une très belle applaudissement à Figaro. Give her a round of applause. Prey of all sizes and colors that live in different habitats and eat different prey. Our guest over here is quite surprising. It's actually the smallest falcon in Quebec. So give it up for Nora, the American kestrel. On peut applaudir Nora, la cristallelle d'Amérique. Donc la cristallelle d'Amérique, c'est le plus petit faucon au Québec. Et puis ici, on sait bien que Nora, c'est une femelle parce qu'elle est complètement brune, avec des taches ou des rayures noires sur son dos et sur sa queue. Le mâle, lui, en fait, aurait les ailes d'un gris presque bleuté et la queue bien rousse. Donc en fait, chez la cristallelle, le mâle est plus coloré que la femelle. Mais c'est une exception chez les oiseaux de proie, parce qu'en général, le mâle et la femelle sont identiques en coloration et en morphologie. La seule manière de les différencier, c'est par leur taille. Et c'est la femelle qui est plus grosse que le mâle. La femelle a aussi plus de caractère, parce que c'est elle qui doit protéger les oisillons dans le nid, alors que le mâle doit être petit et agile pour pouvoir chasser et ramener de la nourriture à sa famille.
over here, we know that Nora is a female because she's completely brown, flat. If it is a project you are interested in, we actually have sheets that you can pick up as you exit, and it gives you the instructions and the size of the nest box that you can build. Donc parce que la créature est aussi petite, elle peut souvent être confondue avec d'autres espèces. Mais un petit truc pour l'identifier correctement, c'est de l'observer lorsqu'elles chassent, parce qu'elles ont une technique assez spectaculaire. Elles vont en fait se placer directement au-dessus de leur proie et faire un vol sur place. Un peu comme un coup. Ça va ressembler à un oiseau et inciter le faucon à chasser après. We're going to simulate a hunt using a lure. It's a fake prey that resembles a bird with a piece of food attached to it. That way, when Maria turns it around, it's going to set a pocket to hunt for it as if it was a bird. Est-ce qu'on est tous prêts? Is everybody ready? Yeah. Let's go! Ouais! Elle va prendre ses ongles. She's taking her angles. It's playing around. Here's a small café, a little coffee break. Le vin n'est pas très fort aujourd'hui, donc il faut qu'elle fasse un effort supplémentaire. There's not a lot of wind today, so she really has to flap along her wings, so it takes a lot of energy for her right now. Elle tente pas. Hey, there she goes! Like it's beautiful, those magnificent! Remarquez comment Laurent étale ses ailes autour de sa proie. C'est ce qu'on appelle faire la cape et ça permet de protéger ce qu'elle vient d'attraper des autres prédateurs qui pourraient aussi le vouloir. Je crois pas qu'elle va partager avec Marie-Ève dans ce cas-ci. Notice how Laura is madly spreading her wings around its prey, well no longer but before, protecting what she's eating from other potential predators. I don't think she wants to share with Marie-Ève. On peut l'applaudir, let's give it a big... Too early, un petit peu trop vite. On peut remarquer l'envergure d'elle de notre aigle est de 2 mètres. So his wingspan is actually of 2 meters long, making him the biggest bird in Quebec. Yeah, il a en effet la plus grande envergure d'aile des oiseaux du Québec. On remarque tout de suite les belles plumes blanches sur la tête et sur le queue. Hein? C'est un trait en fait qui n'est pas tout le temps apparent chez les picards, puisqu'il n'apparaît qu'à partir de l'âge de 3 ans. Un adulte, soit à partir de 5 ans, va ressembler à celui-ci, mais un jeune aigle a ses plumes toutes brunes. Il est alors souvent confondu avec l'aigle royal, qui est une autre espèce d'aigle qu'on va trouver ici au Québec. So we immediately notice the beautiful white feather on the head and tail of our bald eagle. These actually appear only toward the age of 3 to 5 years old. And a young eagle has its feathers all brown and is then often confused with the golden eagle, which is another species we find here in Quebec. On a souvent l'impression que c'est un bon chasseur, hein, qui chassait quelque chose de très très gros avec sa taille. En fait, Goliath ici est un pêcheur. On les retrouve surtout proche des lacs et des rivières. Et s'ils attrapent bien, ben, ils peuvent juste aller le voler à d'autres oiseaux. Là, la taille va devenir intéressante pour voler. So we often assume that the bald eagle would be a really big hunter, right? He would hunt something really big. He's actually a fisherman. We find him near lakes and rivers, and if they don't catch anything, they can just go steal it from other birds like the osprey. À la grosseur qu'il a, combien vous pensez qu'il pèse? Does anyone have a guess about how much he weighs? 12 livres, en fait c'est très très fraîche. So with 12 pounds, he's actually very close. It's just a little bit less, un petit peu moins. 8, ben en fait c'est 10, alors un peu en équilibre entre les deux. He's actually only 10 pounds, but females would be bigger and would be around 12 pounds. Alors si celui-ci est 10 livres, les femelles seraient plus proches de 12 livres. Alors les femelles sont plus grosses. Je suis sûre que vous êtes quand même surpris d'entendre ça. Hein? 10 livres, c'est même pas le poids d'un chat pour un oiseau de sa taille. En fait, les oiseaux ont plusieurs adaptations qui les rendent très légers. Les os sont creux, ainsi qu'ils ont plusieurs fusions d'eau à leur squelette, les rendant très compacts et légers. Les plumes vont aider, bien sûr. Un oiseau comme celui-ci peut avoir 7000 plumes sur son corps. So 10 pounds isn't a lot. I think you want to know his secret, right? In fact, all birds have hollow bones
and compact. Of course, the feathers will help. A bird like this one can have 7,000 feathers on his body, so he has an ample supply of them. Alors, je crois qu'on peut lui donner une très belle main d'applaudissement. Let's give it up for the lion! Yeah. Il y a 50 ans, cependant, l'éducation studétique et la persécution. So this is Bowie, the barn owl. Wanna talk more, Marie-Ève? Oh, pas si mal. On peut l'applaudir déjà pour commencer, tu vois comme him. He's very adorable. C'est très très mignon. Donc l'effet des clochers tient son nom tout d'abord de son pic, qui est strident et vraiment pas agréable à entendre. Ça faisait peur aux gens lorsqu'ils entendaient la nuit, et frais. Et des clochers, parce que c'est un oiseau qui est bien ici dans les clochers, dans les granges abandonnées. Par contre, c'est vrai que de nos jours, on a plutôt des grosses fermes industrielles qui sont pas très accueillantes pour les espèces. Pardon. The barn owl gets its name for where it likes to nest, so in abandoned barns and church steeples. However, nowadays we have bigger, more industrial farms, which aren't all that welcoming for this species. Oui, là-dessus? Oui. L'espèce est partout dans le monde, donc en Afrique, en Europe et même ici en Amérique du Nord. Par contre, c'est vrai qu'au Québec, il fait un petit peu froid pour eux. Ils vont être retrouvés surtout au sud de la province. This species is actually found all throughout the world, so in Africa, Europe, and even here in North America. However, it's true that up here in Quebec, it is a little bit cold for them. They'll be found mostly towards the southern part of the province. Donc, lorsque Bowie vous regarde, remarquez son beau visage en forme de cœur, ce qu'on appelle un disque facial. Donc, les plumes plus rigides à l'intérieur du visage vont capter les sons, un peu comme une antenne parabolique, et les diriger vers les trous d'oreilles, qui sont situés de chaque côté de la tête, sous les plumes. Mais les deux oreilles ne sont pas au même niveau. Il y en a une qui est plus haute que l'autre. Ça permet à l'oiseau de trianguler, donc de mieux repérer sa proie lorsqu'il chasse la nuit. To admire Bowie's beautiful heart-shaped face, we call this a facial disc. The more rigid feathers on the inside of the face catch sounds like a satellite dish and direct them towards the ear holes, which are hidden on either side of the head beneath the feathers. But both ears are not at the same level. One is higher than the other. This allows the bird to triangulate, so to better pinpoint the exact location of its prey when it's hunting at night. Donc je pense qu'on est quand même tous d'accord que Bowie est adorable. I think we'll agree that Bowie is adorable. But he's also a voracious hunter, we can't forget that. C'est aussi un chasseur vorace. Combien de souris croyez-vous qu'il pourra attraper en un an? How many mice do you think he could catch in 1 year? C'est pas facile. Ouais. Oh, I think I heard that. Oui, en anglais et en français. Is that you? Yes! So 1,000 en français, c'est les bonnes réponses. So 1,000 is an average of 3 mice a day, so it's quite an appetite for a bird here that weighs only as much as your bag of chips. Donc 1000 souris par année, c'est quand même beaucoup, c'est environ 3 par jour. Pour un oiseau qui pèse autant qu'un sac de chips, c'est tout un appétit. But since you got the right answer, would you like to come and meet Bowie up close? Yes? Alright, so Jillian's going to help you. Donc on va voir de l'aide notre volontaire ici qui a eu la bonne réponse. Bonjour, hi. Hi, what's your name? Julie, okay. You want to put this on your left hand? Perfect. So, what we're going to be doing now, you're going to hold your arm very firm and like a perch, perfect like that. I'm going to put a piece of food here and the bird will come. That'll be cool. Yeah, okay. When he comes, listen to what kind of sound his wings does, okay? If you hear anything. Alors, notre volontaire, Julie, ici, elle a eu la bonne réponse. Alors, un regard sur la main gauche. Maintenant, je vais mettre un morceau de nourriture et l'oiseau va venir se poser. Quand il vole, écoutez quel genre de son Bowie fait avec ses ailes. Si on fait. It's a little windy. He has to be extra careful, and there you go. Woo, good job. Alors, so did you hear anything? No, that is the right answer. Owls have very soft feathers, and this allows them to surprise their prey in the night since they don't hear them coming. Alors, les hiboux et les chouettes ont des plumes qui sont très douces, donc on n'a rien entendu quand Bowie est venu à son coin. Et c'est très normal parce qu'il vole silencieusement. Alors, merci, on peut remercier notre volontaire, c'est le plus grand truc d'Amérique. So here we have Darwin, the great corn owl. Let's welcome him, on peut l'applaudir. Alors, Darwin, c'est une espèce
Amérique et dans plusieurs habitats différents, autant dans les prairies que les déserts et les forêts, bien sûr. Darwin is the great horned owl, which is a species that can be found throughout America and in many different habitats. We'll find him in the desert, the forest, and even the prairies. Quand il vous regarde, remarquez les beaux grands yeux jaunes de notre hibou. Ceux-ci sont tellement gros dans son crâne qu'en fait, il n'a pas de muscles autour pour les bouger. Alors à la place, il bouge son cou, à droite, à gauche, il tourne. Merci Darwin pour la démonstration. When he looks at you, notice Darwin's beautiful large yellow eyes. These are so big in his skull that he actually cannot move them. So instead he moves his neck right, left, and he turns it around. Thank you, Darwin. Nice demonstration. Maintenant, est-ce que vous pensez que Darwin peut faire un 360 degrés avec son cou? Do you think he does 360 degrees with his neck? Only would we? Yes? He can't. Yeah, exactly. He cannot do the 360. Il fait pas 360, mais il fait 270 degrés. Et ça, c'est 3 quarts de tour à droite et à gauche. Donc, il finit par voir partout autour de lui. Well, he doesn't do the 360, he does do 270 degrees. And this is 3/4 of a turn to the right and to the left. So he still sees everywhere around him. Il va s'appeler plusieurs choses différentes, des souris, des lièvres. Il y a quelque chose d'autre qu'il aime particulièrement. So he'll have a lot of different things. He'll eat mice, rabbits, but there's something else that he particularly likes. Est-ce que quelqu'un sait c'est quoi? Anybody know it? Il peut faire un spectacle avec moi, je crois. He's doing the show with me. Est-ce que quelqu'un connaît la proie favorite? Anybody know what's his favorite prey? What's it? It's not frogs. C'est pas la grenouille. Les souris, souris. Not mice or rats. C'est pas la souris ou les trolls ou les couleuvres. Not serpents. Les souris. Skunk. I did hear it somewhere. It is the skunk. Ah oui, c'est vrai. Une fois qu'on sur son sens de l'odorat, hein? He eats skunk, and I think that tells us a lot about his sense of smell, right? C'est ça qui mange le plus, quand même. Pour notre attaque avec oiseaux Darwin. Let's hear it for Darwin, our last bird. Non, je sais qu'il n'y a pas d'odorat, fait que... Oui, c'est ça. On peut voir que l'extinction des dinosaures est quelque chose de passé. Mais nous vivons présentement une 6e extinction massive. Il voit quelque chose. He's seeing something over there. Birds are incredible, but they are very also sensitive to the change we bring to their environment. So it's important that we preserve natural habitats so that we can keep them with us. Alors, on peut voir que l'extinction des dinosaures est quelque chose de passé, mais nous vivons présentement une 6e extinction massive. Les oiseaux sont des créatures incroyables, mais c'est aussi important qu'on préserve des habitats naturels pour qu'on les garde avec nous, ces superbes oiseaux. Maintenant, si vous voulez la chance incroyable de tenir un de nos oiseaux, de l'avoir sur votre pointe et de comprendre autant de photos que vous voulez avec, vous prenez un gars. Venez nous voir faire le spectacle, c'est juste de l'âge. If you guys want to hold one of our birds, you have him on your fist with a glove, and to take as many pictures as you want with him, come and see us after the show. It's only $10. Si vous avez des questions, venez nous voir aussi, ça va nous faire plaisir d'y répondre. If you have any questions, come and see us. It'll be a pleasure to answer. And otherwise, have a great day at Tremblant, and thank you very much. Sinon, passez une très belle journée à Tremblant, et merci beaucoup. You're on the board? You want to squish it first? The bird wants to come. Can we squish? C'est pas mal beau. Hein? On a l'occasion de le voir comme ça, c'est fantastique. Mais tu touches pas mes shorts. Oh non, ouais. Il touche pas mes shorts. Ça peut attaquer ça. Ça pourrait, mais en général, s'ils sont proches des gens, les chats, les oiseaux de proie vont pas venir parce qu'ils ont peur des gens. Ce serait ce qu'on
seul, puis même à ça, il peut pas le soulever, parce qu'il peut pas soulever plus que son poids, puis lui il pèse 2,5 livres. Fait que ce serait un petit chaton qui peut le soulever. Ouais. Oui, mais nous fait, c'est assez pesant. Ouais, mais ils vont l'attraper puis ils vont manger le garder sur sur place. Ouais, c'est ça. Ah, évidemment, sur Ouais. place, ça pogne pas dans les airs comme les Non, grenouilles. c'est ça. Il y a tellement des grenouilles aussi, Ouais. sortes d'affaires, des souris, évidemment. Là. Les rongères surtout, ouais, exactement. Il y en a masse des grosses souris. Ah oui. C'est lequel qui t'intéresse? Le piquant, c'est seulement à partir de